Kriké. La, mé donk, in foi, rienk in foi mèm, dan in ti péi loin, loin, laba, bordaz la mèr, in madam. Madam la, lété an voi d'fami. Josy Virin, kom li di si bien, lé pa né talèr la. Li la koni lépok kan lavé poin ni télé, ni la limièr. Li la koni lépok kan té rakont zistoir. Zordi, sé li, lo rakontèz zistoir. Le conte fait partie de notre identité. Le conte, c'est notre patrimoine oral, vivant. Là, c'est l'imagination. I travay, parske kan ou pran in liv, lé parèy. Sé out imazinasion ki travay. Kriké. Bon, forséman, kriké, le piblik i réponn kraké. Kriké, shas. Alor, shas, la, nou rant dan le moi, lé zavan, tousala. Ébin, shas, i vé dir, i shas lé mové zéspri. Isi, zot lé pa déziré, lé bann mové zéspri, la, in. Donk, shas azot, alé azot, nou, nou sa rakont zistoir. Nou, évidaman, sé pa Halloween. É sirtou, nout granmèr Kal, sé ni in sorsièr, ni in monstre, in, dé kont é lézand, é sirtou pa, sirman pa, in granmèr Halloween. Sé in pèrsonaz bien anblématik, in, é néna plizièr vèrsion. Bon, don l'une, évidaman, où elle avait pas eu de sépulture, é donk, du kou, bin, l'am lété i èr. Isi, sé pa Halloween, pourtan, dan la vil, dan dé troi magazin, dékorasion Halloween lé an poundiak. Alor, difisil sapé, difisil pa fé in kont. Dan shemin, néna sat lé partazé, épi sat lé angazé dan la kiltir péi. Moin, sé plito zistoir La Rényon. Parske Halloween i rant pa dan mé tradision. Moin, mi trouv ke sé kékshoz ki lé d'ayèr. Mi trouv ke lé domaz ke la sosiété i fé tout in tralala la-dsi. É donk, du kou, tout lé transmision ke nout paran la transmi anou, anfin, la donn anou, bin, i pèrd. Plis pou lé dé, in. Halloween, sé plis pou bann bonbon é tou. Pi apré, bann zistoir La Rényon é tou, é dé, zanr, lé intérésan osi. Noir, la, konm dan fon, néna in magazin, i vann bann zafèr Halloween, ébin, avan, lavé poin sa. Anou mèm té fé pèr nout kamarad konmsa. Té kasièt dan karo zèrb. Halloween plito. Oui, Halloween osi. É Kala, i di pa zot rien ? Non. Non. Granmèr Kal. Ah oui, bah oui, la vi. Granmèr Kal, la légende. Granmèr Kal, Gran Diab, Ti Zan, nout bann zistoir, ousa i sort ? Dapré Prosper Ève, istorien, nout bann zistoir la ariv par bato, ansanm nout bann zansèt. A lépok de lésklavaj, kan banna la fine travay, zot i rant, i fé la pèl, ansuit i distribié azot manzé, é apré, shakinn i sava sa kaz. É dan le kan, ousa zot i lé, bin, le pli vié, li rakont zistoir. Sé trè rish, sak té rakont la. É lé zanfan dé blan, i pouvé, é mèm le mèt, i pouvé vnir la, ékouté. É sé poukoi ou néna dan sèrtin jenn ke la ékouté sa. Ébin, apré, zot la désidé, zot la trouv lé intérésan, zot la désidé de ne pa ékri. É kom i di, bann zékri i rès la mèm. In bann liv pou travèrs le tan, pou amont nout patrimoine, bann marmay pli loin dovan.